Duarbagori pherangke Bitun Rahman choro parpiklo nelitum apor ateng pen kepha pen kevang apot. Lasi pini nelitum BJYM Duarbagori Mandal Committee ahin pen tongsekot pherangke amei kephapon alamthe ke lahei helo. Patumi Duarbagori angkang mate ahavar, Dolamara pu ahavar along inut social worker pusi alangli chipu akehai Angelson Teron. Alangli aphong aphong lo pherangke amei pha pen ilitum Duarbagori MAC mate Education EM akehai Richard Tokbi aphan personally ke-attack kechengsi lo lake adunthu pherangke amei pha mate atumi an abangke VDC chairman akehai Sarkol Rongphar aphan sitame alangli personally attack lo. Lapen vangthulo ilitum Duarbagori arlok development mate kachingthur aphuthak alangli klardak kachini ave pen kalili kalang alangli pherangke amei pha pensi alangli kaprek kaprek news channel, local portal along sitame alangli paklangponlo. Lasi nelitum mathalo, labangso aphuthak ke ilitum rat mate Duarbagori arat manghudun nangne, lapen manghude na pu aphuthak si non abangke kechok kechokche klardak pen BJYM Duarbagori Mandal Committee ahin pen nelitum abitung chingrumlo, laso aphuthak lamklar kepiji aphansi nelitum chesik-iklo. Lasi neli amen ke pulap-ik un-elo. Lasi lamklar kepapiji aphan akehai Ronsing Rongphar alangliphansi apor pi-iklo. Alangli pudamlo tovar alam. Tovar alam ta neli kachinidun ba rat atum prai chini je non ke sanction tangsi onglo. Nangkele pusi chingrakdaklo. Pulote nelitum ke ning kangsam do je nangkele pu. Lata nanglevekji, athema nangkepitang, nangkepaletangsi ke-onglo. Lason thakthaksi nelitum nangkele derchet ajoine ke nelitum ining pung thai ave, ning oi thai ave. Pijo pijo pen sitame nangle-etji, lapen nangkele tangsi onglo. Lason thakthaksi development along ke nelitum aphrang pen le langdam-et pulote dopik hangjang. Aphrang kasiksak pen non kasiksak avepin. Lalo. Lapen development alam chethan damlo pute dopik an. Sitame prai alamsi neli thanpon chotlo. Lapen dolang alangli non hetjong TET kepass pen sakori kepi pu alam ta alangli ningjepon. Alangli ningjelo sakori latum kelong ke kenam pen. Neli thang approve ta long un-e. Alangtum nangkethanthe, ba alang chini ma, proof paklang thek ma, je latum sakori kelong ke kenam pen pu. Alang proof paklang thek ma. Bang aning kangsam alongsi chedondun nai, bang aning kangsam alongsi ahirjume pidun nai. Hingkha dun nangne, non nelitum asonson, oreng varsai kave. Alangtum asonson kelonglok ke, non apor ke, kejoi kelonglok ke, netum ta matha, netum ta long asonte, netum ta TET exam pidun asonte pu. Lapen netum kachonghong do, arnisi ke, netum aphan dolang, kepitong thekthe. Arni itivet, arnisivet, ningkan isivet pen ke alangli pi-et thekthe lang tahai. Sitame alangli langdam-et pulote aphrang ta EM dolo. Ilitum along EM bata hini kethom kecho ta dolo. Te alang juso ahut kopilo kedo. Sakori kelong non ove. Lason thakthak a-TET apune sakori kelong ke langdamlo pulote Diphu along ta TET kepass dopiklo jo ho. Ta non anta regular kedamde atum ta lakh lakh lang, hajar hajar lang. Bang aning ke-oi loklok, bang latum ke tangte poisa ta piji. Aning hang poisa do atum ta do. Ta namji vek, namvekji ta bang pipe. Seta itum Dolamara arlok along TET kepass atum aphan an bang itum ilitum kachinghon EM sir, methang arlok, methang constituency pu chemathasi bang akejoi pen regular si pi-et lata. Lalo. Lasi nelitum ining kangsam do. Pune alang Richard Tokbi EM, ilitum kachinghon. Alangli ilitum arlok along nanglang-et, nanglang-etlo, ilitum along kenangji ason. Non het jong alangli pangdak pon-etlo, Dolamara arlok along sitame higher secondary tame nanglepo. Pulote nelitum kachonghong chotlo. Pute alangli Angelson Teron alangli chonghong un-elo ma. Alangli kopisi la-an aning ketangho relo. Alangli klem un ma. Alangliphan le apor nangtanglok sitame menmen un-e. Alangli sitame klempon derchetji. Lason thakthaksi ilitum EM sitame pang keklempon England hui. panglen ponbomsi sitame akam abang klem ponbomlo. Lasi dolang Angelson Teron alangli kipu pon ba kepinrem ponlo, alangli ilitum nelitum kachinghon EM Richard Tokbi aphan, alangli kipu chi-arpu chi-obup noi lapen hai nangbai rong putan pu, neli kipu damji puke ba nelitum ove kimi hoi pen neli kipu damji pu abangke alangli konat ajakong si kelonglo, la-an alangliphan kipuji aphan. Alangli kopi arta si non kedolo? Alangli rat aphan la-an kopisi keklemlo je alang long la-an ajakong longlo? Ba mane si alangphan hukum kipi ma? Alangliphan mane si hukum kipi ma je la-an ta punoi pu? Lasi neli kipu damji pu abangke alangli klem an klem, alangli social worker tahailo ba KSA along ta klem hoilo, social worker sitame neli social worker keklem pu ta alangli klem ba theklong long pameme alangli. Sitame non alangli la-an kipu dam abangke nelitum sitame ningduklo. Athema non nelitum a-ove apor ke kacho akha nangji, kacho akha nangji apor, kacharlidun nangji apor. Si non apor alangli, non a-ove, non alangli la-an arta apor si thekser kereset bang song kedo atum aphan jongsi la-an pinremdun rong pulote alangli ko-ansi kehelo kangtui dam unpo. Neli lasi pudam kangtung. Alangli ko-an akethek si kedo. Ilitum kachinghon Richard Tokbi EM non man-etlo. EM alangli kejoi ketong EM kali, keman kali, rat kangvai pen. Rat kangvai pensi alangli EM keman. Alangli menmen tong lapu pini pen tong kenamlok tong alangli EM keman kali. Te alangli la-an ajakong do ma je alangliphan la-an kepinremdun nangji, kepinremdundet ke? Lasi nelitum ove kimi atum ta ningduklo, la-an edet, la-an pu kipu an abangke. Lasi Teron alangli pulo, mane EM sir 1000 pilok, 2000 pilok pensi development lo ma pu. De nelitum sodet un-edet atum, keduk kesung atum ke development kali, arnam si ketheklo Richard Tokbi aphan ke. Athema mane EM si la-an atangka 10,000, 1000, 5,000, 2,000, 500 kipi do ma? Neli, alangli dokok tahai, dokok apotsi 500, 1000 ke la-an vetlo ma pu tahai. Keduk kesung aphan alangli hungri damlo ma? Alangli bang kavedet atum aphan alangli arju damlo ma? 500 kali, 100 ta kave atum ta dolang ho, Dolamara arlok along. Alanglitum 500 kelong damlo. EM ilitum Richard Tokbi 500 pilok ke arnam si kethek. Lasi neli pudamji pu abangke Angelson Teron aphan ta bang 500 lelong, 1000 lelong, ba 10,000 lelong do-an ta palong nang. Sitame bang Richard Tokbi ilitum EM ta aning kangsam si kipi lapen kechodengdun atum sita bang aning kangsam pensi chodengdun. Lasi kipi kipajir along ke alangli thang pudunde pin pensi alang do nangji ma pu. Athema kave atum along kerap, kave atum aphan kipi, keso ke-un-e atum aphan kipidun ke isi ahirjume kadokave ta. Lasi lahai along alangli munthi damde pen ra ansose ilitum EM Richard Tokbi aphan ahirjume pidunsi ansose akam paklempon, ansose papipon thekte labangsi neli ke pudunte pu abangsi kar-i. Non het jong social media along keklang Angelson Teron alangli Duarbagori mate Dolamara along development aputhak kipudam lapen EM atum aphan kepinrempon alam lapen alangli puponlo sakuri kipi ta kenam. Lahai aputhak si neli ithe theni aphan thanpon ingtung, paklarpon ingtung. Lalo development aputhak alangli ko-an nong chinipon ne. Sitame neli pudamji pu abangke neli methang ta alangli det tong Dolamara along amahang kethekbom pu kalilo. Nelitum anta kalanglo. Sitame nelitum kit mentu pen lone nelitum ketheklong ke kachinidun pen langdamlo pen non an langdamlo pulote development pulote non ke dopiklo ma pu. Alangli ko-an aning kehang alangli development nelitum chinidunde. Ko-an aning kethe ne chinidunde. Puvoiphit sitame aphrang pen nelitum langdam do, langdam pen munthi dam pen pute development dopiklo. me aphrang pen dolong, RCC dolong thekdam longle nelitum. ASDC akai le pudam, Congress ahut, Congress government ahut le pudam ta nelitum thekdam longle. Lapen school along punoi, school along punoi ahem kimi kekim aphrang pen langdamlo pute, non ke mepik hangyang quarter punoi, malasi quarter along langdamnoi. Color pilap non langmepikpik an. Staff atum kedo aning ingsampik. Lapen langdam hospital. Nelitum langdamlo pute Angel atum aphan nelitum si mahang thek paphrang, nelitum si pakleng. Nelitum si phu paphrang. Nelitum pine so pidet pidat punoi. Ba neli hem atum, ba neli rong atum punoi. So pidet pidat nelitum Borbenta an kedam nang kahelo. Mentu si nelitum jusut kematha do. Komentu si Borbenta Hospital, Dolamara arlok chivan longpo ma. Komat government si chi nangkevanpipo ma. Nelitum pu kali, sarpi sarpo atum aphan le arju, atum aphan, latum aphan le arju sitame nangthan thekji. Alanglitum kemang arjidingpiklo. Lata non BJP asorkar mate ilitum kachinghon EM Richard Tokbi, alangli ahut si ilitum aphan non Dolamara arlok alongsi Borbenta Hospital nangvanpidet. Nangvanpidet chot ta kali, Borbenta Hospital non mepik an.